Arambai News Guwahati Manipuri Pau Tabiriba Singbu Ihan Hanbumaktada Chingangbam Sujitarani na Kurumjari Hozingasi Samlapa Mariba Pau Sing Lobirasi Guwahati ge Saru Sajai Stadium da mega event amagidamak kanna sem sari Lagliba February gi tang manga da pangthogadoriba education ga mari lenaba Assam gi Puari da khwaidigi chawba event ama oigadoriba asida Oza Ising Kumapan ga chatreta lengakna appointment letter pigadoribane Congress की देबरव्रत साइकियादा असम असेंबली की लीडर ऑफ द ओपोजिशन फम अमुक हन्ना सिनखरे हौखिबा जनवरी की तांग अमदा कांग्रेस की एमएलए मसिंग वाटलकपदगी ओपोजिशन लीडर की फमदगी महाकपु लोकथोखिबने मसिगी मतुंग देबरव्रत साइकियाना हाई कोर्ट केस पानखि अमसुंग कोर्ट ना महाकपु फम असि अदुमक मखाताना पाइननबगी ऑर्डर थोरखिबने असम की मियामना पामनरबा सैसकपा जुविनगा की मथकता असम वुमेन कमीशन ना केस अमा पानखरे Public meeting amada Juvinna Libak Macha Tadaba Wangang Ngangkibagi video ama social media da viral oirakpadagi commission asina saisakpa sigi mathakta case palakpadagi Guwahati City Police na masigi matangda thihumba chathaba hokre Tezpur College Students Union gi election ga mari lenana Mahairoi Loop Asu amasung ABVP supporters singi marakta khud thokna rakre Togdog asida nupi macha ama soki Togdog thokphamda kudakta police amasung paramilitary force sing thomjilaktuna irang laksin bataki panbayai lagliba February 9 da college asigi students union gi mikhalne ngasidagi Assam da lariba government madrasa sing atei school gumna Assam board sebagi makhada leiragane Assam Assembly na pass tawkhiba marilenaba amendment bill governor na ngasi sahi tawkhibadagi ngasidagi ain asi chanaba hokre Lagliba February ki tang tarukta Libagasi Finance Minister Nirmala Sitharaman Assam da lakadori nimida sida lever lak nipan gi bank account ta lupalising ahum hapchin gadori scheme asigi damag lupa crore chani ga nifu kaithokre Guwahati gi khana parada pangthokadori ba mifam asida Finance Minister Nirmala Sitharaman gi target asi chabagane Assembly mikhalda chami singi vote phangnanabagi damaktani haibisi mayamna khangnaraba wafamni Mahai masing tambagi khwaidigi awangbu mafamni hainariba university singda vice chancellor phawba chenabagi wathok Assam da thorakli state asigi university mari gi mathakta senja thumjagi wathok ama lakli Guwahati High Court tharakiba PIL amagi hearing chatharaduna VC singda wathok sing asigi matangda thihumba chathanaba hairakhibaga loinana karigumba matik chana thihumba chathadrabadi akanba action lokhatkani hainasu warning torakre Alfar Kalankit Adhyay Haibadi Alfagi Amuba Tankak Kauba Assamese Loan gi Lairik asigi printing publication amasung yonba namak thingjinkre Miyoi amabu lana Alfa ohenbagi maralda aibagi mayokta Kamrup Metro Civil Court ta case palakpadagi Lairik asi ban tawkhibane Assam gi Barak Tampak ta laiba Hailakandi district ki Mizoram ga Tainabongam khaida laiba school amada ngasi ayuk anganbada anirak bom pokhaibadagi school asigi amanga ta kaya thokre ngasi ayuk nongalamdai Ramnathpur police station dagi kilometer 12 muk lapna laiba Muliwala lower primary school da pokhai ki basida school asigi building ga loinana thaknaba isingi reservoir amasung saba loisindriba boys toilet akayatoi thokre Barak Tampaki Lakhipur Subdivision ki manung channa Binakandi da United Youth Club Binakandi Part 1 na Sinlangba amadi Maifana sponsor tawkiba S Langam Sana Memorial 5 A-side football tournament Inglisingani kunma thoida punna team kunmari mukna saruk yakhi ngasi sanakiba final da Markulen FC na Ingal FC bu Nipan Sinoda maithiba pikhi Markulen na champion oiduna trophy ga konana sale oina lupalising taramanga aduga runners up oina Ingal FC na trophy ga konana lupalising taret lauki best player na Alfred Mar best keeper na Huirem Bisal Singh na taki final match sanaraba matung club ki president Haubam Ranjit Huirem Mani Mohan Sarangthem Helen Babu Ai Nabukumar Singh Khumbo Mayum Dilip amasung Seram Herazit na Daista Famki amasung Mithung Singh asina manamathumsu yanthoki Taramathoi Suba Manipur Legislative Assembly gi Tarani Suba budget session amasung Inglisingani Kudmathoi gi ahanba assembly session Manipur gi governor Dr Najma Heptulana ngasi hogdokre sitting tarawdoi legedaba thasigi kunithoi fawba chathagadoriba budget session asida thasigi tang manga irai numita finance ki thausu puriba deputy CM Yumnam Joy Kumarna state asigi Inglisingani Kudmathoi kunithoi gi budget puthoklagani
ngase ipsa headquarter amadi ipsa jiribam branch na sinduna jiribam gi manung hanjinna leiba khun babu khan amasung sabughata solar lamp kunyan thokre ising lambi da changdaba yadaba maramna pothok yamnamak puthokpa khunsing oizarabaso khun ani asigi pothok sing market ta yohanba ngamdabagi awaba kaya mayoknari hairi masida lengakna mideng chingsinbiba phagani United Cine Exhibitor Association of Manipur na lepna khibagi matungina lakliba February gi tang manga dagi Manipur na lariba cinema hall singi manungda Friends Talkies Imphal KK Thobal Indrani House Kakching Indira Baby Yaripok Santi Cinema Bisnupur Jiten Cinema Mayang Imphal JMC Kumbi Jananeta Cinema Moirang amasong Machu Cinema Samuro hariba cinema hall sing asida mahausa gumna Manipuri cinema utpa horagani haina association asina press thadorok pachirol amana khanghalakli cinema hall sing asida ahan batakki oina utkadoriba Manipuri film de itaima haiba asini ngasi ayuktagi border town mori dasu covid vaccine kapa hokre ahan boina KH Gozen Singh chief medical officer tengnokpal da vaccine kapki Mizoram lengak na thasigi February 13 lengaki employees singi oina public holiday lauthokre numidasida Aizawl municipal corporation gi mikhal leiba maramna employees singbu general election asida vote thadaba ngamnanabagi damak public holiday lauthokhibane Haukiba pungkun Maria Sida Wanongpok state singi manungda hauzik phawbada ngasigi oina COVID-19 positive oibagi report lakraba state singi manungda Manipurda 9 Nagaland da 13 Meghalaya da 3 amadi Mizoram da 3ne amadi Manipurda ngasi mioi ama COVID na maram oiduna leikhidaba natana hauzik phawbagi oina di COVID na maram oiduna Wanongpok state singda leikhidabagi paw amata laktri amadi ngasigi oina hauzik phawbada India da COVID ki anoba positive case lising 12 ga chatre supna ani phangkhre apunba nabagi masing crore amaga lakh 3,000,000 yokre hojik laying libagi masing na lakh ama 10.5 ani ne apunba leikhidabagi masing lakh amaga 5,000 chatret ka kuntramari yokre ngasigi oina hojik phawda India da COVID anaba mioi 38 leikhidabagi paw lakli ngasi Lok Sabha da aiba pakhum piraduna Social Justice amasung Empowerment Minister Thawarchand Gehlot na hauzik phawbagi oinade education amasung thabaki lamda transgender mioi singi reservation thambagi thorang amata leitri sengdokre India lengak na genocide hashtag ki matangda Twitter da notice ama piraduna tawrakhiba tweet adu lokthokro natrabadi action laukhatkani warning tawkre Toigum song Farmers Union na de foreign supporters singbu taramna okay panbayai international celebrity Rihanna amasung Greta Thunberg na lomi ihobu sogolakpagi thong ase India bu mingchat thihanabagi awangba thakta loktunaraga silakpani haina BJP na haiki Nakalamromda protest site ta akanba section thorang paikhatpaga loinana lengak na athingba kya thamjilakpadagi lomi singna mai ising amasung toilet watsilakpagi awaba kaya mayoknarakli Tasengna khudong thiba mayok narakliba si maroina nupi amadi angangsingni Amazon gi founder Jeff Bezos company asigi chief executive officer gi phamdagi kumtharagani amasong phamasi NDJC da sinaragani Nakalamaromda Bezos na Amazon gi executive chairman oiragani amasong company asigi khwaidi chawba shareholder oina leiragani haina company asina ngasi lauthokre Myanmar gi phamlok thokrabi head of the government oirambi Nobel Peace Prize phangkrabi democracy lusingbi Aung San Suu Kyi gi mathakta Myanmar police na case pankre Nepidau da leiba luchingba sigi sangai da thihumba chathabada walkie talkie taruk phangki haribo walkie talkie singa si import torokpani amasung ain gi wangmada sizinai haina police na court ta haiki thihumba chathanabagi damak tha sigi February 15 fawba luchingba si detain tawduna thamkhre Panbayai Aung San Suu Kyi ga loinana hanagi president Win Myint su chayol anigi oina police custody da thakrabani Charagasida luchingba sing khudakta thadoktuna civilian lengakta power sinadrabadi Myanmar da amukka hana sanction thamjilagani haina US na ki halakre athingba thamba sigi matangda Americana India amadi Japan ga wari sanari su hairakhi Nakalamaromda Aung San Suu Kyi gi party National League for Democracy NLD na mafam kayada leiba makogi office singda military lengakna hanjin red torakhi hainasu wakalakhi Army na makogoiba Myanmar gi lengaga sina Anuba State Administrative Council lauthokre
आर्मी चीफ जनरल मिन ओंग हलायिंगना मकोगोइबा काउंसिल असिदा मेंबर 13 लेरी मेंबर 13 की मनुंगदा निपांदी मिलिटरी ऑफिसर सिंगने मिलिटरी लेंगांग असिना यूनियन इलेक्शन कमीशन असि अमुक सेमजिल्लगनी हाइनसु लाउथोखरे अरोइबदा ngasi tentak pamaroiba pau khara असम की सीएम सर्बानंद सोनोवाल अमसुंग मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा सरुक याबा पब्लिक मीटिंग अमदा येनबा बिरयानी चारुबदगी बीजेपी वर्कर अमा लेखिदबगा लोइनना कयामन मसा ngamlaktabadagi हॉस्पिटल दा लाइकनबा ताखरे होजिक किलर बिरयानी कनागी थोइनसिनो थिगतपा हौरखरे असम कांग्रेस की प्रेसिडेंट रिपुन बोरा अमसुंग एमपी प्रद्युत बोरदोलोई की ममांगदा कांग्रेस की लानबनी हाइनरिबा नागावदा मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा किलोमीटर 15 की साइकिल रैली चतखरे लागिबा मार्च की तांग 3 सोनितपुर नोंगबतदा बीजेपी अमसुंग एजेपी की मिफम फमगदौरी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की मिफमददी मियोई लाख 5 तिनगनी हाइरी अदुगा लुरिन ज्योति गोगोई की मिफमदना खया यामना तिनगदौरीबा येंगनिंगाई ओइरी एनआरसी इम्प्लीमेंट तौबगी मतंगददी कोर्ट की अयाबा हाना लौबा ताई हाइबा वाफम अमा ngasi असम लेंगाकना लाउथोरखरे तमिलनाडुदा हांगदोकपा चयोल मुक्तंग गाइरिंगै लेखिद्रबी जयाललिता अमागी मेमोरियल अमुक थिंगजिनखरे राहुल गांधीना दिल्लीबु लानबनगुमना ngak सेलिबासी लेंगाकना कनाबु कीबदगिनो हंगलखरे राहुलना मपान लेबाकता चलिबासी इंडियागी मायोक्ता लौतुननबगिनी हाइना मुक बीजेपीना मराल सिरकली ngarang achobo wathog oikraba matung Rajya Sabha farm law singi matangda khananabagidamag pung 13 gi matam pikre amadi India masana sajaba Tejas jet yonanabagi lupa crore sing nipunipan gi dil ama mapan lebak singa sahi taunakre ngasi gaina di arambai news Guwahati da Manipuri paw sandok chaba matang installation zabaga loinana tabiriba singbom kasu hanna